Sikokno banchirinani thangwi amchaini lukurok bai swprakjakha Churaibari thanani police. Paithago police ni sakao yak tisanai khorokba borokno romwi twlangkha police. Shaktinagar খেলাধুলা করি, প্রয়াস করি, খেলাধুলা করে, এদিকে লাইভে এসে। মিসেস সুইসাইড করি। Salbrumno sikokrokni akarmani bai horni mwktwi kwmajak Churaibari thanani Lakshmi Nagar amchaini tongkosong lukurokni. Phiyaba thwi mwktwi thangjak Churaibari thanani police ochamarok. Aboni bagwi khoroksa sikokno phano romwi manya eba kasuwi manya sikok khapjakmani patimungo. Patimungno twiwi belaino kha dulaijak amchaini lukurok. Aboni bagwi police ni sakao poito khlaimani yakarwi koktisal horo yago da latha twilaiwi kami mwrwklaimani amchaini lukurok. Abo hai jorano khoroksa sikokno romkha Churaibari thanani Lakshmi Nagar amchaini lukurok. Aboni yagulo amchaini kisaswk bororok koktwma rohorkha Churaibari thanani police rokno. Phiyaba police rok sogwiya swkang jaikhe swprakjakha a sikok. Paithago police rok sogwimani yagulo amchaini lukurokno a sikokno police rokni thani yapharnani bagwi samani, phiyaba yapharna nailiya amchaini lukurok. Abo bai police tei amchaini lukurokni bisingo wnglaikha bulai toklai. Paithago patimung thaio rohorjakha teibo kwbang police bahini. Aboni yagulo sikokno khobwi police ni sakao yak tisanai khorokba bororokno romwi twlangkha Churaibari thanani police. কিছু হইছে আর কি, মেন না কিছু হইছে আত্মরক্ষার্থে। Phiyaba kharwi thangkha kisaswk police ni sakao yak tisanai kubun bororok. Bureau Report, Chini Khorang.